Sa pead revive'is kõik need tüübid. Jumala võiks. Mingi räme kari lihtsalt. Mis te teete sinna? Kõik ikka tulistab kuskilt. Fuck. Kõige keel fuck. Revelations on või? Jaa, Xboxi peab. Persse. Mul on piratud arvuti peal. Mis sa tähtsid mängida seda või? Jaa. Mul on piratud, äh. Mul on Steamis. Oi, oled lahe või? Oi, ma olen väga lahe nüüd. Teate, kus mul on või? Revelations. Mul ei ole, seal ei on nalja. Mida Revelations tahan vasta ennast olnud? Revelatsioon. Ma perse. Sa oled nii tark. Revive'iga kõik minu peal. Jee, ma sain kille siisti. Mu FPS on 200. No love, revive'i minu peale. Revive'i mu peale, tavai. Ma näitab, et mu FPS on praegu 200. Okei, enam pole. Siis kui sa rekordid. Ei. Siis kui ta pihku paneb, siis ta käe FPS on 200. Pole vastas tiimis või? Fuck my life, noh. Sa oled vastas tiimis, maku jumper. Ütle, kus kõik vastas. Noo! Aga vaata, ma saan mis switchid. Nüüd on kõik vastupidi, nüüd on täpselt vastas lipud, jah. Praegu on 70 FPS, okei 60. Ma sain surma. Oh, revive'iga. Try hard fans on. Ei, fuck you. Ai, try hard on kohal. Level 3 tuleb, tapke ära. Andke lõuga, tõmmake sisse. Mis tegid? Mis surmus on? Mis juhtus nüüd? Mis tegid? Point blank, shotguniga näkku ei saa surma. Bossi proovma. Ma lasin teda RPG-ga, siis ta sai surma. No proov. Maku, miks sa scoreboardil nii all oled? No proov. Ma fucking arvud, et peid fucking näkkune, ole vaid. Ma arvan, et sa oled lihtsalt terve mäng lihtsalt nii siit. Jah. Ma arvan, et terve. Ma arvan tõest. See oli granaat. Üldjuhul, kui granaat pisatakse maa, siis see läheb oransiks vaata ja siis sa selle järgi näed ära, et ära mine sinna. Jee, level 31. Jee, buddy. Palju on nene, tira. Ära näita oma laseriga näkku mulle. Miks? Ta näitab seda punast, et armastab seda. Oota, oleme teisel poole, seal on vastased. Okei. Ma tahan ka kille saada, kurad. Ma saan teile api enda kutteri kallema. Ma siit ütlesin, et sa kaasa tuleksid, et sa näeksid, mis asja ma teen. Nii, nüüd sa nägid, nüüd lähme ennaksime sinna poole. Seal pool ei toimu midagi. Mis sa teed seal ukse taga, noh? Ma teist spooni seal pool. Okei, lähme sinna, ma ütlesin, siis lähme sinna. Ei, noh. Mida te teete siin? Kui ma siin palt sisse lasen, sa võid ülevalt ka juba sisse tulla. Aaaa, ma põlen! Pli kuus elavad, jääks. Varu põle, parun. Pikabu! Hehehehe, vaihmu siin! Marka! Laseb, jah, ma ei surnu. Ahaa! Kuidas sõid ümber nurga juba? Tüüp tegi, jah, ta tegi wantedit mulle. Lol. Ma tahan ka wanted. Tuli kusta. Wanted pole võimalik, teate seda või? On. Ei ole. On, filmis oli. Joo. Filmis oli su ema ka, aga vaatik. Isegi Minecraftis saab strafe jumpida. Oota, filmis oli mu ema ja päriselt siis tähendab, et mul ema pole olemas. Saab sa arvan, et rekordivad seda praegu, jah? Kellega sa räägid seal? Issan. Oi! Ta räägib vist enda ema, aga ta on nii uhke. Kes on uhke sinna? Su ema või? See vanaisema. Ma ütlesin enda emmele, emme ma sain 95 sube kriberit ja siis mu emme oli. Palju õnne, Matju, palju õnne, oi, oi,
siis hakkas musitama. Ai. Päris nõinu, türa ma siin surma. Stare bro. Türa ma tean nendele parema pingina. Ta võid üdid, spawniga peale, let's ride 30. Okei, okei, ma kohe tulen. Lase pipu ka. Yeah. No vahetage, keegi võiks selle ära vahetada, squad sprinti ära. They see us rolling, they hate it. Patrolling and trying to catch us riding dirty. No mis ma võtta olet siis? Ammo, tõrna jääle. Let's ride dirty. Jaa, võid küll mõnna. Ma läks. Ma läks. Spawn on Nola. Yeah, do it. Jõp, jõp. Ma olen usaldusar, nii võis spawnida. Siit üle tuleb, vastas. Noo, ma tõrnud. Kie 18. Aa, ma tõin tuga! Aia! Noo. Kus kohas? Kus kohas? Selle ala. Ma näen teda. Ma tõen ära, et on sõllu. Ma jõuan. Spawnis tapa. Ära, et on sõllu. Ma jõuan. Ma tahan. Aa, jõudsin. Yes. Aa, boner. Okei, lähme teesse või? Ma kardan, ma ei julge. Siit tuleb, tuleb vastane. Osa tuleb! Tule revaimi! Tule revaimi! Puuni! Ta on igapalt puuni! Tule kiiresti revaimi! Tule! Sa suudad saa! Ma suutsin! Let's ride dirty! Ei, siin on vastane. Let's ride clean! No! Ongi, jaa! See riding dirty on too mainstream, sõidame puhtalt. Jaa, täpselt! No! Yes! Yeah! I want to! Minimeetre, miks mu shotgun ei tööta? Palju ma olen sulle öelnud, sa haisid sulle mõttes. Ma. Su siit haisid. Üks tuleb sulle ka. No love. Kõlles. Ah? Ai, vastane. Selle taga. Maku jumpari peale spawnime kõik. Maku ja ellu. Maku ära mulle. Tehke käbe, tehke käbe. Okei, ma sünnin juba. Ma sünnin juba. Kõige ma ei ole üldse need nuppude karjunud jõu. Ma olen backfucking neid. Pariis väh? Oi, backfucking ka, fuck. Tüüp tead, ma mõtled, noh. On naft. Mida saaks on? Tank laseb. Kes see tank on? See Bennett on tank. Su ema! Wedding tuleb teeba. Mingi saima väh? Uuuu, siin on granaat! Okei, seal on tank. Martin selle. Thanks. Oh, seal tagant laseb mingi tross. Double kill! Fuck, tüüplasi mind RPG, kõne ma õhkuma, see juhtsin ära tappu. Lol. Oh, tank tuleb, läheneb. Ta näeb meid. Ma ei usu, et ta näeb meid. Ma olen nii. Ma ütlen hästi vaikselt, sest tuleb maailm parim video. Niisama sonin. Sest tuleb parim video Steam channel. Yeah! Tää mis spawn! Oh, ma sain P90 juba 100 kill. Uih! Raad, jälle mingi kõrgi. Fucking ka! Fuck! Okei, ma lükkan boksi tööle ja ma lähen sinna Battlefieldi mängima. Fuck you. Nii kergelt see sanad ka olla. Jah, seal ma vähemalt oskab mängida. Siin ma nagu sakin sajaga. Ära saki siis. See on suht hea soovitus. Tule ise, see ei ole, see mäng on olnud väljas pool aastat ja see ei ole veel kotkaski. No, ma ei pea kotkas olema, mul meeldib tavaline linnuk olla. Kõrda rihtsalt. Mida? Närvidele, võtan B ära! No, okei siis, no. Anna ta, kill the bitch. Ma ei näe teda. Kurat, ma ei seda rabi siin. Oot, sõi sa maha näe, oot. Sõin ta maha, sõin ma taha. Sõin ta maha. Sõin taha. Sõin taha. Kulla seda haigmeid. Ol! Sõi see RPG. Vaata, mis ta. Ah!
Teiega peeneks. Tänama, päästame C ära. See on mina. Muidugi. Lol. Kurat, seda siis oleb. Failisid, failisid. Oh, okei. You're stuck. I'm stuck. I'm birding, fuck you though. Käi verdi. Surma ei saa. Rastis ei surma. Mis asja? Mille, kuidas? Ma sõitsin leekida sisse. Paha. Aja. Oi. Sa oled ühtegi kill. Ma olen kaks killi, kurat. Kak vremia. Vse vremia, ukse kell. Ta ei surnud ole täna. Ma siin nüüd peale. Ta on mõnud väisev on nagu. Vastu mõnud. Oh, Rusty, Niles, pane see squad flag peale. Okei, peale seda, kui surma on saan. Ei, peere, sa järge pange, noh. Tõsiselt. Where's the teamwork, guys? In your pants. Värr. Revive me! Ma olen surma. Revive mind! Miks sa ei revive? Ei, revive mind! Teem võistluse, kes keda revivitakse, sest sa on võitja. Noh, kedagi revivitakse. Kumb ei revivit? Kõik kaad. Oh my god, vaheline näeb! Kuidas, miks sa vastas ei olnud siin siit? Ma arvan, et on sõllu poiss. Tere. Hakk üles, noh. Accept. Hakk üles. Kuna ma ei saa. Oh, ma sain teie nina all nuga. Ma nägin nii. Aa, vai väiks ette. Aa, okei. Kuule, mul on mingi... Juba asi ei saa liitri eest, noh. Kuidas ma grandiga surmasin? Ma ei saa spoonida. What the fuck? Lal, mis seda siin käib? Mis juhtus? Run foible! Run forest, camp run forest, ma ei tea suha, mis sa teed, aga ära camp arrow forest. Viska elusid mulle. Ilma armastuseta, viska mulle elusid. Võta. Aitäh. Mul ega ma päris ilma armastuseta ka ei ole, mul ikka paar tükki.